Ntxhee Yees, txhob rawm maj mus tsev os. Twb yog hnub no kuv mus muab Nkawj es Nkawj pe kuv ntsej muag ob nkees nkees, kuv thiaj tsis xav teb koj xwb. Koj los mus zaum ntawm no es muab nro qhov mus puab kuv lub os. Nyob rau puag thaum ub kuj txawm muaj ib lub zos hu hais tias lub zos Dej Ntshiab no. Nyob rau hauv lawv lub zos no kuj muaj cov kwv tij Hmoob nyob li 18 lub qhov muag tsev xwb. Lawv lub zos Hmoob no kuj nyob rau ntawm ib lub niag pob roob thiab muaj ib tug dej ntws ntshiab si los nram qab zog thiab. Lawv thiaj li muab lub zos no tis hu hais tias lub zos Dej Ntshiab. Nyob rau hauv lawv lub zos no kuj txawm muaj ib nkawm nkauj nraug. Nyob li nkawm nkauj nraug no twb sib tham thiab ua nkauj ua nraug los tau ib ob lub xyoo lawm. Nkawd kuj yog ib nkawm nkauj nraug hais tias sib sib hlub thiab. Tus hluas nraug lub npe hu hais tias Thoj Kav, tus hluas nkauj lub npe hu hais tias Ntxhee Yees. Nkawd ob tug hluas nkauj thiab hluas nraug no kuj txawm yog ib nkawm nkauj nraug hais tias sib sib hlub nyob rau lub caij nyoog thiab lub sij hawm thaum ntawd nyob rau hauv lawv lub zos Dej Ntshiab hauv. Ntxhee Yees kuj yog ib tug ntxhais hais tias zoo zoo nkauj thiab kab liaj ces tom txij nkawd. Nyob li ntawm Thoj Kav los kuj yog ib tug tub hais tias zoo zoo nraug li thiab. Nkawd ob leeg thiaj li tseem tau nyob koom ib zej thiab ib zos xwb. Nkawd ob leeg thiaj li tseem tau niaj hnub thiab niaj hmo sib teem tuaj mus sib ntsib rau pog tim ntug zos uas muaj ib tsob ntoo. Nyob rau hauv tsob qab ntoo kuj muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau hauv thiab. Lub pob zeb ntawd kuj yog ib lub pob zeb hais tias tiaj tiaj thiab. Nkawd thiaj li suav hnub suav hmo thiab lub caij nyoog thaum nkawd khoom, nkawd ob leeg thiaj li tseem tau tuaj zaum ntawm lub pob zeb no lam cua thiab ntsia mus rau tim lawv lub zos, saib tej niag roob hav tej niag dej ntws ntshiab si rau ntawd. Nkawd ob leeg thiaj li tseem tau ua nkauj thiab ua nraug los tau ib ob lub xyoo tom qab no thiab. Kuj nyob nyob los muaj ib hmo Thoj Kav thiab Ntxhee Yees nkawd thiaj li tseem tau sib teem hais tias kom nyob rau hmo ntawd ces nkawd ob leeg rov qab tuaj mus sib ntsib thiab sib cuag nyob rau pog tim ntug zos uas muaj lub pob zeb loj loj tid. Thaum no tus hluas nraug thiaj li tseem tau npaj zoj zeeg thiab taws ib teg tsau taug kev tuaj mus rau pog tim ntug zos uas nkawd tau teem cia rau tid. Thaum tus hluas nraug tawm thiab taug kev tom nws lub tsev tuaj mus lawm, thaum nws tuaj mus txog rau tim lub qab pob zeb thiab tsob ntoo tid, ces nws tus hluas nkauj Ntxhee Yees twb tuaj nyob thiab tos nws rau tid lawm. Nyob li hmo no nkawd ob leeg thiaj li tseem tau los zaum thiab tus hluas nraug thiaj li pw rau ntawm tus hluas nkauj lub xub ntiag. Nkawd sib tham txog txoj kev hlub yam lom zem xauv npo, hais txog txoj kev nco, txoj kev nyiam, thiab txoj kev hlub koj hlub kuv. Nyob li thaum no nkawd ob leeg kuj nyob yam kaj siab hlo, tsis paub hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim rau nkawd, vim hais tias nkawd twb tsis nco qab thiab xav txog hais tias nyob rau hmo ntawd twb muaj ib tug niag dab tuag los nyob thiab los soj taw nkawd, los mloog nkawd sib tham txog nkawd txoj kev ua nkauj ua nraug tau ib ob lub hlis los yog hais tias ob peb hnub ntawd lawm. Nyob li tus hluas nraug dab tuag no kuj txawm los nyob pem ib tsob qab ntoos saib thiab ntsia ntsoov Thoj Kav thiab Ntxhee Yees nkawd sib puag sib khawm nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd. Thaum no thiaj li ua rau tus niag dab tuag sawv pem tsob qab ntoo pem hais thiab xav hais tias ua li cas tus nyob rau ntawm Ntxhee Yees ib sab ho tsis yog kuv. Thaum tus dab tuag tau los sawv thiab los ntsia nkawd nkawm hluas nkauj thiab hluas nraug no sib tham tau ntev loo, tus dab tuag no thiaj li tseem tau hais tias, Ab Ntxhee Yees, cas neb niaj ua nkauj ua nraug zoo ua luaj, xav kom kuv yog tus pw ntawm koj xub ntiag xwb os. Nyob li hmo no, Ntxhee Yees thiab Thoj Kav nkawd kuj tseem tau sib tham txog nkawd txoj kev ua nkauj ua nraug, hais txog txoj kev hlub kev nco ib tag hmo. Nkawd ob leeg thiaj li tseem tau los nyias vaj nyias tsev thiab los pw xav txog koj thiab xav txog kuv hais tias, ua li cas lub sij hawm yuav mus khiav ceev ua luaj rau koj thiab kuv. Nkawd ob leeg twb tsis nco xav thiab twb tsis paub txog hais tias nyob rau hmo ntawd twb muaj ib tug niag dab tuag los hnov nkawd sib tham tas lawm. Nyob li tag kis thaum lub hnub tawm plaws tim npoo ntuj qaib qua tsuj tsawv, nyob rau hauv lawv lub zos Dej Ntshiab no, cua tuaj txias zias hno me nas noog quaj zom zaws kau zom zaws pem tej laj roob thiab tej kaum hav tuaj. Nyob li tag kis no ces kuj yog ib tag kis hais tias lub ntuj ntshiab si thiab kaj nrig xwb. Thoj Kav txiv thiaj li tseem tau hais thiab txib rau Thoj Kav hais tias kom hnub no Thoj Kav, Me tub, hnub no ib chim zoj yuav tsaus ntuj ntawd koj txhob mus dab tsi nawb. Tau ob peb hmo no tom peb teb muab plis los tom peb cov qaib lawm. Hmo no koj tau nrog kuv ua kuv luag es wb mus zov tua plis nawb. Aw, ua li mas txiv, yog li ntawd ces ib nyuag pliag zoj no ces sij hawm mus ces koj hais kuv ces wb mam mus. Thaum Thoj Kav txiv tau hais li ntawd rau Thoj Kav tag no ces Thoj Kav thiaj li tseem tau los muab nws rab phom npaj thiab hmo ntawd yuav nrog nws txiv pais zov plis tom teb lawm xwb. Ho nyob li ntawm Ntxhee Yees kuj tseem tau nyob hauv tsev pab niam thiab txiv ua tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev xwb, thiab tos kom ib pliag tsaus ntuj es yuav mus ntsib Thoj Kav pob tim tsob ntoo thiab lub qab pob zeb nkawd ib txwm teem tseg tid xwb. Hnub no Ntxhee Yees kuj tseem tau nyob ib hnub thiab yav yuav tsaus ntuj no, nws kuj tseem tau los npaj hmo thiab ua zaub ua mov rau nws niam thiab nws txiv noj. Npaj tos kom niam thiab txiv pw ces nws yuav tawm taug kev tuaj mus ntsib nws tus hluas nraug nyob rau pob tim ntug zos xwb. Lub caij nyoog thaum nws tawm thiab taug kev tuaj mus rau tid, Ntxhee Yees twb tsis paub hais tias nyob li hmo no ces nws tus hluas nraug twb mus pw liaj thiab pw teb lawm xwb. Nws kuj tseem tau xav hais tias tej zaum yuav zoo yam txhua hmo, es tuaj mus txog ces yuav ntsib Thoj Kav zoo li yav tas los. Thaum nws tuaj mus txog ua li cas twb muaj ib tug zaum tib pob tom lub qab pob zeb. Nws kuj tseem tau xav hais tias tus no ces tej zaum yog Thoj Kav. Thaum Ntxhee Yees tuaj mus txog rau ntawd, nws thiaj li tseem tau tsa ncauj thiab noog hais tias, Thoj Kav, koj twb tuaj ntej lawm los? Ntshe koj twb tuaj tos kuv ntev lawm pob. Ua li cas thaum Ntxhee Yees hu li ntawd rau Thoj Kav tag los, Thoj Kav kuj tseem tsis teb thiab zaum ib tug dub nciab li ntawd xwb. Ntxhee Yees thiaj li tseem rov qab tau noog ntxiv rau Thoj Kav hais tias, Ab, Thoj Kav, yog ua li cas rau koj es koj nim tsis xav teb kuv li na? Thaum Ntxhee Yees hais li ntawd tag los, nws yeej tsis teb Ntxhee Yees li. Ntxhee Yees twb tsis paub hais tias tus niag no ces yog tib tug niag dab tuag lwj kav dhi xwb, twb tsis yog nws tus hluas nraug Thoj Kav. Thaum no Ntxhee Yees thiaj li tseem tau xav thiab hais tias ua li cas kuv tus Thoj Kav twb tsis zoo li no. Ntxhee Yees thiaj li tseem rov qab tau tsa ncauj thiab hais rau Thoj Kav hais tias, Thoj Kav, ua li cas koj nim yuav chim rau kuv tag npaum li? Yog hmo no koj chim chim tsis xav nrog kuv tham, ces kuv rov qab mus tsev lawm, es cia lwm hmo wb mam rov qab tuaj mus sib ntsib ntawm no. Thaum Ntxhee Yees tau hais li ntawd thiab tab tom yuav npaj rov qab tig los mus, Thoj Kav thiaj li tseem tau hais kiag rau Ntxhee Yees hais tias, Ntxhee Yees, txhob rawm maj mus tsev os. Twb yog hnub no kuv mus muab Nkawj es Nkawj plev kuv ntsiag muag ob nkees nkees es kuv thiaj tsis xav teb koj xwb. Koj los mus zaum ntawm no es muab nrog qhov mus puab kuv lub os. Ntxhee Yees twb tsis paub hais tias tus niag no ces yog tib tug niag dab tuag lwj lwj kav xwb. Thaum Thoj Kav hais li no rau Ntxhee Yees tag ces Ntxhee Yees thiaj li tseem tau los zaum thiab muab nws sab nraub qaum coj mus npuab tus niag dab tuag lwj kav no xwb. Thaum Ntxhee Yees tuaj zaum thiab los nrog nws nyob rau ntawd, nws hais lus npaum li cas rau tus niag dab tuag ntawd los tus niag dab tuag ntawd yeej tsis teb thiab tsis hais lus rau Ntxhee Yees. Ntxhee Yees thiaj li tseem rov qab tau hais rau tus niag dab tuag ntawd hais tias, Ab, ua li cas hmo no es koj nim cav chim thiab ntxub kuv luaj li? Es yog kuv ua dab tsi txhaum koj? Ua li cas kuv hais lus rau koj los koj tsis xav teb kuv? Kuv hais lus zoo rau koj los koj dub npog ntxig xwb koj tsis teb kuv li. Thaum no tus niag dab tuag ntawd thiaj li tseem tau teb rau Ntxhee Yees hais tias, twb yog nyob rau hnub ntawd es nws mus muab ntab, ntab plev nws ntsej muag o tas, es nws nkees nkees thiab nws thiaj li tsis xav hais lus xwb. Tab sis mas tus niag no ces yog tib tug niag dab tuag uas yuav los coj Ntxhee Yees mus ua nws tus poj niam xwb. Nyob li Ntxhee Yees ces Ntxhee Yees twb tsis paub hais tias tus no yog tib tug niag dab, lub ntsej muag ces lwj kav dhi, ho nyob li ob lub qhov muag liab ploog thiab rau tej niag tes lwj kav dhi xwb. Nyob rau hmo no Ntxhee Yees thiab tus niag dab tuag no kuj tseem tau nyob rau ntawm thaj chaw nkawd ib txwm ua nkauj thiab ua nraug ntawd sib tham. Twb yuav txog ib tag hmo thiab lig lig lawm, Ntxhee Yees thiaj li tseem tau hais rau nws hais tias, nyob rau hmo no wb twb sib tham lig lig lawm thiab, kuv nkees nkees lawm tag kis yuav mus liaj mus teb thiab, es tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev lawm, tsam tag kis yuav sawv ntxov los ua tshais noj thiab yuav mus liaj mus teb tsam ib pliag tsis hnov, es tsam ib pliag nws tsis hnov es niam thiab txiv ho cem nws li cas thiab. Thaum Ntxhee Yees tau hais li ntawd rau tus niag dab tuag ntawd tag, nws thiaj li tseem tau sawv thiab npaj yuav rov qab los mus tsev lawm xwb, vim hais tias hmo ntawd ces Ntxhee Yees mloog kuj yog ib hmo hais tias txawv txawv thiab ua li cas nws tus hluas nraug ho tsis zoo li yav tas los nws ib txwm mus nrog nyob lawm thiab. Nyob li hmo no Ntxhee Yees kuj tseem tau los pw thiab los xav hais tias ua li cas nyob rau hmo no nws tus hluas nraug yuav coj txawv ua luaj thiab tus ntxhiab yuav tsw phem ua luaj li, tsis zoo li yav tag los thiab ib txwm nws mus nrog nyob lawm. Tab sis mas Ntxhee Yees kuj tseem tsis tau ntaus nqi dab tsi thiab, kuj tseem xav hais tias tej zaum yuav yog li nws tus hluas nraug hais, Es hnub no nws mus ntaus muv thiab mus muab muv, es muv plev nws, nws sab sab xwb. Hmo no Ntxhee Yees kuj tseem tau los pw ib hmos tag kis pom kev. Nws thiab nws niam nws txiv lawv thiaj li tseem tau tuaj mus ua teb nyob rau pob tom lawv thaj teb lawm xwb. Vim hais tias nyob rau ntawm Ntxhee Yees lawv thaj teb no kuj yog ib qho hais tias nyob deb ntawm lawv lub zos thiab. Nyob li hnub no nws niam thiab nws txiv lawv thiaj li tseem tau tuaj ua ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj. Lawv peb plaub tug niam tub ntawd thiaj li tseem rov qab tau npaj zoj zeeg los mus rau tom zos lawm xwb. Thaum Ntxhee Yees los txog tsev nws thiaj li tau los ua hmo thiab npaj hmo rau nws niam thiab nws txiv noj tag nyob rau hmo ntawd. Ntxhee Yees thiaj li tseem tau npaj mus pw thiab nyob tos kom txog lub sij hawm thiab ib tag hmo tib neeg ntsiag tag, Ntxhee Yees mam li sawv tawm tuaj mus ntsib nws tus hluas nraug lub npe hu hais tias Thoj Kav no. Thaum Ntxhee Yees twb tau los pw tsim ib tug dab ntub sawv los lawm, lub sij hawm thaum no nws thiaj li tseem tau sawv thiab taug kev tuaj mus rau pob tim tsob niag qab ntoo uas muaj lub niag pob zeb loj loj nyob rau tid. Nyob li thaum Ntxhee Yees tuaj mus txog rau tid ua li cas nws tus hluas nraug twb sawv tib tug yiag ntxiag nyob rau hauv tsob qab ntoo. Tab sis mas Ntxhee Yees yeej tsis paub hais tias tus niag ntawd yog ib tug niag dab tuag lwj kav thiab txaus ntshai tshaj plaws. Nyob li hmo no tus niag dab tuag yeej xav hais tias nws yuav coj Ntxhee Yees thiab yuav los tos kom tau Ntxhee Yees mus ua nws tus poj niam xwb. Tab sis mas Ntxhee Yees twb tsis paub hais tias nyob li Ntxhee Yees tus hluas nraug Thoj Kav twb mus pw liaj thiab mus pw teb tau ob hmo nyob rau hmo no lawm. Tus niag no thiab tus coj nws hmo no ces yog tib tug niag dab tuag xwb. Thaum tus dab tuag no tau muab Ntxhee Yees coj taug kev los mus, ua li cas ho tsis coj los mus tim zos, ho muab Ntxhee Yees tuav tes thiab taug kev mus rau tom hav zoov lawm. Thaum no kuj ua rau Ntxhee Yees txhawj thiab poob siab hais tias ua li cas ho tsis coj mus tim zos, es ho muab Ntxhee Yees coj los mus rau pog tom hav zoov lawm xwb. Thaum no Ntxhee Yees nkawd los txog ntawm ib lub qab tsuas thiab ib lub niag pob roob. Ntxhee Yees thiaj li tseem tau noog thiab hais rau nws tus hluas nraug hais tias, ua li cas koj yuav coj kuv los deb thiab zoo hav kaub hav fab los deb tag npaum li no? Kuv mus tsis taus li lawm, ua li cas koj ho tsis coj wb mus tim zos? Thaum no Thoj Kav thiaj li tseem tau los sawv thiab xam xam rau pog saum ntuj. Ntxhee Yees hais lus rau nws los nws yeej tsis teb li. Thaum no Ntxhee Yees thiaj li poob siab nthav thiab xav hais tias, tej zaum tus no ces tsis yog nws tus hluas nraug Thoj Kav lawm. Nws thiaj li tau xav hais tias tej zaum zaum no ces nws raug dab tuag muab nws coj los lawm xwb. Thaum no kuj tseem tau ua rau Ntxhee Yees txhawj thiab ntshai tshaj plaws. Ntxhee Yees thiaj li tseem tau hais rau tus niag dab tuag ntawd hais tias, Thoj Kav, zoo li kuv mob mob plab li, koj nyob twj ywm ntawm koj tos kuv es kuv mus plob sab tod tso. Tus niag dab tuag thiaj li tseem rov qab tau teb kiag rov qab hais tias, Tsis tau os, koj yuav plob sab ces plob sab ntawm ko xwb, tsis pub koj mus li. Ntxhee Yees thiaj li tseem tau hais thiab teb rau tus niag dab tuag hais tias, Wb ob leeg xwb, yuav kom kuv plob sab ntawm no kuv txaj txaj muag li. Thaum no tus dab tuag thiaj li tseem tsis kam thiab teb rau Ntxhee Yees hais tias, Yog koj yuav mus ces hle koj txoj siv los rau kuv tua, es koj mam mus. Thaum no Ntxhee Yees thiaj li ua tsis tau li cas, Ntxhee Yees thiaj li tseem tau daws kiag nws txoj hlab si, muab rau tus dab tuag tuav rau ntawm nws sab tes. Thaum Ntxhee Yees tau los ib ob ruam tom ntej no, Ntxhee Yees thiaj li tau muab txoj sim ntawd khi ntawm ib lub pob ntoo thiab ua ko taw sib sib maj mam nyas thiab maj mam nkag los tom no, yuav npaj khiav tus niag dab tuag ntawd lawm xwb. Thaum Ntxhee Yees los dhau kiag rau pog tom no, Ntxhee Yees thiaj li tau siv zog thiab to tso tuam yas ntws khiav rov qab los mus rau nram zos lawm xwb. Thaum Ntxhee Yees twb khiav khiav los ib pliag ntev loo li kaum tawm nas this ntawd lawm, tus niag dab tuag sawv rau tom no thiab tseem hais rau Ntxhee Yees hais tias, Ntxhee Yees, ua li cas koj yuav plob sab ntev luaj li? Tab sis mas tus niag dab tuag twb tsis paub hais tias Ntxhee Yees twb khiav rov qab los mus nram zos lawm. Thaum tus niag dab tuag tuav txoj siv thiab tos tos pheej tseem xav hais tias tej zaum Ntxhee Yees plob sab tsis tau tas xwb, vim hais tias nws tuav txoj siv ntawd ces kuj tseem nruj nruj thiab zoo li muaj neeg tseem nyob rau tod. Tus niag dab tuag thiaj li tau sawv ntseg ntsees thiab tsa taub hau ntsia rau saum lub ntuj xwb. Thaum tus niag dab tuag tos tos tau ntev loo, nws hais lus rau Ntxhee Yees los Ntxhee Yees tsis teb. Tus niag dab tuag thiaj li tseem tau tig kiag los saib no ua cas ntuj, Ntxhee Yees twb khiav Ntxhee Yees thaum twg lawm. Ntxhee Yees muab txoj niag hlua pav rau ntawm ib lub niag pob ntoo xwb. Thaum no kuj tau ua rau tus niag dab tuag ntawd npau taws thiab qw ib zaj tias, Ntxhee Yees, koj nim cav ntshai kuv diam thiab khiav kuv lawm. Koj txhob vam hais tias koj yuav khiav dim kuv os Ntxhee Yees. Tus niag dab tuag no ua tib tug lub ntsej muag txaus txaus ntshai thiab hais li ntawd tag, ho nyob li ntawm Ntxhee Yees ces thiaj li tau siv zog khiav tshaj plaws. Thaum Ntxhee Yees los txog nram zos, nws thiaj li tau los pw ib tug ntshai ntshai nyob rau tom nws lub txaj, tsis kav qhia niam thiab qhia txiv li, ntshai tsam ib pliag niam thiab txiv ho cem nws li cas thiab. Thaum Ntxhee Yees twb los pw pw ib hmo tag kis yuav pom kev ntawd, Ntxhee Yees thiaj li tseem tau ua npau suav mus pom tus niag dab tuag hmo no los muab Ntxhee Yees coj, thiab nws kuj tseem tau hais rau Ntxhee Yees hais tias, Ntxhee Yees, koj nim tsav ntshai kuv diam, koj txhob vam hais tias kuv yuav tso koj tseg. Txawm zoo li cas los kuv yuav los coj kom tau koj mus ua kuv tus poj niam. Nyob rau tag kis sawv ntxov thaum lub hnub tawm plaws qaib qua tshuj tshawv nyob rau hauv lawv lub zos Dej Ntshiab, nyob li ntawm Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv twb sawv los ua tshais tag, tab sis mas nyob rau tag kis ntawd kuj tsis pom nkawd tus me ntxhais sawv li. Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv thiaj li tseem tau nkag los rau tom Ntxhee Yees lub txaj los saib Ntxhee Yees no ua li cas Ntxhee Yees ntsej muag daj tag thiab ntsej muag dawb tag. Ntxhee Yees twb sawv tsis tau thiab, twb sab sab li lawm xwb. Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv kuj tseem tsis tau paub hais tias yog tim dab tsi, vim hais tias Ntxhee Yees kuj tsis kav qhia rau Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv thiab. Nyob rau hnub ntawd Ntxhee Yees niam thiab txiv kuj tseem tsis tau mus hu neeb tuaj ua kho Ntxhee Yees li cas thiab no na yom. Nkawd kuj xav hais tias tej zaum Ntxhee Yees mob los yog hais tias khob thuav me ntsis xwb. Nyob rau hnub ntawd Ntxhee Yees tus hluas nraug thiaj li tseem tau taug kev thiab tuaj saib Ntxhee Yees nyob rau hauv Ntxhee Yees lawv lub tsev. Thaum Thoj Kav tau taug thiab tawm tom Thoj Kav lawv tsev, taug kev tuaj mus txog rau tom Ntxhee Yees lawv lub tsev, nws thiaj li tseem tau tuaj saib Ntxhee Yees ua li cas nws nyuam qhuav mus pw teb tau ob hmo xwb, es ua li cas nws tus hluas nkauj yuav zoo li ntawd thiab. yuav muaj tej tug niag mob phem tag npaum li ntawd thiab. Thaum Thoj Kav tau tuaj saib saib thiab tuaj nrog Ntxhee Yees nyob nyob ib hnub ntawd, Thoj Kav thiaj li tseem rov qab tau los mus tsev lawm xwb. Nyob li hmo no Ntxhee Yees kuj tseem rov qab tau pw ib leeg txias to nyob rau tom Ntxhee Yees lub txaj. Thaum Ntxhee Yees pw pw ib tag hmo thiaj li tseem muaj kiag ib tug los nyob rau ntawm phab ntsa hu thiab tuav kiag Ntxhee Yees lub npe hais tias, Ntxhee Yees, ua cas koj yuav ntshai kuv tag npaum, es koj yuav khiav los mus, yuav dag kuv nyob tos koj? Hmo no kuv los mus coj koj lawm, koj kav tsij nrog kuv mus tam sim no nawb. Thaum no Ntxhee Yees mloog ua cas ib tug niag dab tsi hu laus ntxhaws ntawm phab ntsa tsev tuaj, kuj tau ua rau Ntxhee Yees ntshai tshaj plaws thiab pw twb ywm tsis kam teb tus niag dab tuag los hu hu Ntxhee Yees nyob rau hmo ntawd. Nyob li hmo no tus niag dab tuag thiaj li tseem tau los sawv ntawm phab ntsa tsev thiab hu Ntxhee Yees ib hmos. Nyob li hmo no kuj ua rau Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv kuj tseem tsaug tsaug zog thiab tsis hnov hais tias twb muaj dab tsi tshwm sim rau nws tus ntxhais lawm, vim yog hais tias tus niag dab tuag twb los muab Ntxhee Yees niam thiab txiv mooj tsaug tsaug zog. Ces hmo ntawd niam thiab txiv thiaj li tseem tsis hnov ib lub suab sab dab tsi. Thaum tus niag dab tuag los hu hu Ntxhee Yees ib tag hmo, kuj tau ua rau Ntxhee Yees nkees nkees ces Ntxhee Yees thiaj li tseem tsis hnov thiab tuag nyob rau hmo ntawd lawm. Nyob rau tag kis ntawd Ntxhee Yees niam Ntxhee Yees txiv sawv los txog, ces Ntxhee Yees twb tuag ib tug txhav tag thiab ntsej muag twb daj tseem cia lawm xwb. Thaum no Ntxhee Yees niam thiab Ntxhee Yees txiv tsis pom qab yuav ua li cas thiab quaj quaj hais tias, ua li cas ib sij huam xwb es wb tus me ntxhais ho zoo li no lawm thiab. Thaum no nkawd ob niam txiv thiaj li tseem tau mus hu tej niag kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv lawv lub zos Dej Ntshiab tuaj muab nkawd tus me ntxhais ua dab ua qhua li peb Hmoob txoj kab lej kev cai. Thaum lawv muab Ntxhee Yees ua dab ua qhua tag lawv thiaj li tseem tau muab Ntxhee Yees coj pais faus lawm xwb. Ces nyob li txoj dab neeg no kuj yog ib txoj hais tias muaj tseeb tshaj plaws thiab ib tug txiv hlob tau muab xa tuaj rau kuv, kuv thiaj li tau muab txiav ua cov kav tus 3D animation no coj los piav thiab coj los tham rau peb ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob mloog los lub caij lub nyoog thiab ua txoj kev lom zem xwb. Txawm hais tias kuv muab piav thiab muab txiav txuas tau zoo li cas no los kuv kuj xav hais tias tej zaum nej yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Es thaum nej los pom kuv daim video no tag nej leej twg ho nyiam kuv txoj kev tham thiab no ces thov nej pab nias lub tswb thiab pab nias lub tiv tam thiab pab tsa tus ntiv tes rau kuv, txhawm kom kuv thiaj li muaj lub dag lub zog ua cov kav tus 3D animation no rau peb saib mus yav tom ntej thiab es ua tsaug os.